Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Медицинон гамхудтӕ, ӕрмкъухтӕ, дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй куыд ифтонг сты дуканитӕ, уый дарддӕр бӕрӕг кӕнынц сӕрмагонд рейды. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ рейды ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Уыцы фӕндагыл цӕугӕйӕ ма ис фадат уӕлдай хатт бакусын ирон ӕвзагыл, уӕлдай хатт ӕрымысын нӕхи культурӕ, нӕхи гъдӕуттӕ, нӕхи драматургия, нӕхи фысджытӕ. Ӕвзонг артисты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ кӕнынц фестиваль Амыраны рухсӕн. Ӕвзарӕн туртӕ цӕуынц дыууӕ къӕпхӕнӕй районты ӕмӕ республикӕйы. 60 милуан сомӕй фылдӕр рахай кодтой алыгъуызон форумты, цы фӕсивӕд архайдта, уыдоны проекты райрӕзтӕн. Фӕрӕзтӕ амал кӕнынц грантты хуызы. Республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕнтыстджынӕй архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон ахуырты. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 71 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8035. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1285 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны ис 621, ковидимӕ ӕвдайы, реанимацийы фӕндзай иу адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц фарастӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 607 адӕймаджы. Ковид дзы ис нӕуӕдз иумӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай аст рынчыны аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕртындӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ 12 хистӕр кары адӕймаджы. Дыууын ӕртӕ сывӕллоны ӕмӕ дӕс хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис 19 адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг авдмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ныртӕккӕ кусынц пациентты маршрутизацийы пъланыл. Ӕппӕт ивддзинӕдты тыххӕй журналисттӕн радзырдтой. Относительно Кожвена и геронтологического центра, которые тоже по маршрутизации пациентов у нас уже в скором времени будут принимать пациентов с ковид. Хочется отметить, что в Кожвене уже полным ходом идут ремонтные работы. Вчера в геронтологический центр также были завесены необходимые строительные материалы, и в ближайшее время работа тоже будет начата. Хочется также еще внести некие разъяснения для медицинских работников и населения Дигорского района. Те меры, которые сейчас приняты, носят вынужденный характер. И закрытие хирургического отделения в Дигорском районе и то, что сотрудники хирургии Дигорского района временно отправлены на службу в Ардонский район, это тоже временный характер носит. Республикон эндокринологон диспансеры специалисттӕ рӕстӕгмӕ кусдзысты Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм арӕндоны. Ахӕм уынаффӕ рахастой эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Диспансеры бӕстыхайы ковид-рынчынтӕн равӕрдтой хуыссӕнтӕ, арӕндонмӕ ӕрбаластой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарз, йӕ куыст кӕндзӕн лаборатори дӕр. Стационары ныридӕгӕн ис 60 пациенты. Арӕндоны дохтыртӕ Арӕндоны дохтыртӕ ӕмӕ кусджытӕ та рӕстӕгмӕ архайынц Кировы номыл уынджы бӕстыхайы. Там идут ремонтные работы. Туаггуырддӕттӕг аппарат ӕвӕрӕм стационар дӕр ӕнӕхъӕнӕй диспансеримӕ уым ӕрбынат кодта. Ныридӕгӕн дзы ис рынчынтӕ, дзӕбӕх сӕ кӕнӕм сабатӕй нырмӕ. Иу ныхасӕй, диспансеры цы мадзӕлттӕ арӕзтам, уыдон ам дӕр кӕнӕм. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ иумӕ дарддӕр аразынц профилактикон рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр, стӕй цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Радон хатт специалисттӕ федтой хойрӕгты дуканитӕ, ӕрзылдысты горӕтгӕроны районы хъӕутыл. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Михайловскӕйы цӕрӕгойты дуканийы кусджытӕ сӕ буары тӕвд алы райсом дӕр барынц. Суанг ма сӕрмагонд журнал дӕр снысан кодтой. Уырдӕм куыст райдайыны размӕ алы уӕйгӕнӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр бахӕссынц. Йӕ температурӕ нормӕйӕ фылдӕр цы кусӕгӕн разыны, уый арвитынц хӕдзармӕ. Где ваши средства? Можно посмотреть? Пожалуйста, вот где. Антисептиктӕ ӕмӕ маскӕтӕ фенӕн ис хилвынӕн салонты бахизӕнты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм ам тынг сӕ хъус дарынц. Уымӕн ӕмӕ дзы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын зын у. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцийӕ уӕлдай ма ӕндӕр домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Маскӕтӕ дарӕм, нӕ рудзгуытӕ байгом кӕнӕм, цӕмӕй воздух освежи кӕнӕм. Бон алы сахат дӕр. Клиенттӕ мӕнӕм куы ӕрбацӕуынц, уӕд архайӕм, цӕмӕй маскӕты мидӕг кусой. Цалынмӕ кусын райдайӕм, уӕдмӕ нӕ бынӕттӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Хойрӕгты дуканиты дуӕрттыл арӕх фенӕн ис фыст ӕнӕ маскӕтӕй ма ӕрбахизут, зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, районы администрацийы уӕнгтӕ ӕмӕ пъӕлицӕйӕгтӕ федтой, санитарон домӕнтӕ бӕстонӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый. Ам маскӕтӕ дарынц ӕрмӕст уӕйгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕлхӕнджытӕ дӕр. Средства у вас есть? Все, перчатки тоже есть у вас, да? Ведомствоты кусджытӕ басгӕрсты хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты. Адӕм сӕ ӕнӕниздзинадыл тынгдӕр райдыдтой ауӕрдын, уыимӕ ма хъахъхъӕнынц сӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны дӕр. По постановлению 16 2002 азы ӕхсӕрдӕсӕм октябры сӕйраг санитарон дохтыр цы уынаффӕ рахаста, уымӕ гӕсгӕ маскӕтӕ дарын хъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты. Маскӕтӕ хъуамӕ дарой куыд уӕйгӕнджытӕ, афтӕ ӕлхӕнджытӕ дӕр. Къуылымпыдзинӕдтӕ не сбӕрӕг кодтам. Сӕрмагонд журналтӕ дарынц алы куыстуаты дӕр. Санитарон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнынц алы ран дӕр. Ахӕм рейдтӕ ма сарӕзтой Архонскӕйы станицӕйы дӕр. Дуканиты кусджытӕ ӕмӕ ӕлхӕнджытӕм фиппаинӕгтӕ не рхастой. Дарддӕр хыгъды Сунджа. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр эпидемиологон уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Ивгъуыд суткӕмӕ дзы коронавирусӕй фӕрынчын 46 адӕймаджы. Сарӕзтой 187 иртӕсты. Ӕдӕппӕтӕй та сентябрӕй нырмӕ 9 минӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынц 1181 рынчыны. Уыдонӕй медицинон уагдӕтты 231 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй та тӕссаг низӕй амард дыууын иу адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр Косты Маринӕ. Бельгийы цӕрӕг ирӕттӕ сбӕрӕг кодтой фыццаг дунеон хӕсты кӕронбӕттӕн бон. Ахицӕн 11 ноябры 1918 азы. Ӕрымысыдысты хӕсты архайджыты рухс нӕмттӕ. Бабӕрӕг кодтой не мзӕххон Азиты Хъырымы цырт. Уый райгуырд Хуымӕллӕджы 1894 азы. Уӕды рӕстӕг йе мбӕстӕгты хуызӕн арӕзт фӕсарӕнтӕм куыстагур. Хӕст куы нӕма райдыдта, уӕд Японийӕ бафтыд Австралимӕ. Сӕ ӕфсӕддон тыхы скондӕй барвӕндонӕй ацыд хӕсты быдырмӕ. 1915 азӕй хӕцыд австралиаг ӕмӕ ногзеландиаг ӕфсӕддон къорды. Афӕдзы фӕстӕ тугкалӕн тохы бацыд Бельгимӕ ввахс хӕсты быдыры. Уым ыл бирӕ цӕфтӕ сӕмбӕлд, афтӕмӕй фӕмард ӕвддӕсӕм октябры. Азиты Хъырымы баныгӕдтой Бельгийы город Ипры. Ӕбӕрӕгӕй баззадаид, фӕлӕ нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады руаджы хъайтары ном сӕнусон кодтой. Абон ын кад скодтой ирон диаспорӕ ӕмӕ Теркы хъазахъхъаг ӕфсады минӕвӕрттӕ. Ӕфсады хистӕр Алыты Роман нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕсты архайӕг Ирыстонӕй рацӕуӕг Азиты Хъырымы ном ссарын банымадтой сӕ хӕсыл. Абон мӕнӕн ахӕм ӕрӕмбырд стӕм. Мӕн ацы уӕлмӕрды фыццаг ӕппӕт дунейы хӕсты заман чидӕриддӕр фӕзиани, ацы тӕккӕ ран ӕфснайд сты иуӕй-иутӕ. Ӕмӕ адоны хсӕн дӕр та мӕнӕ нӕ ирон лӕг дӕр ам ис, рухсаг уӕд, дзӕнӕты бадӕт. Мӕн йӕ ном ӕрхъуыды кодтам абон мах. Ӕрбауадыстӕм ӕмӕ йӕ цыртыл нӕ къух ӕрӕвӕрдтам, рухсаг загътам. Оперон сценӕйы фидауц йӕ хъӕлӕс аивадуарзджытӕ хуыдтой сызгъӕрин. Ацы бон 63 азы размӕ райгуырд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Билаонты Долорес. Ӕгӕрон курдиаты хицау ӕппӕты фылдӕр уарзта йӕ райгуырӕн зӕхх. Каст фӕцис Гнесины номыл музыкалон институт Мӕскуыйы. Ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад кӕм ӕмӕ кӕмӕн фӕкодта, уый уыд нӕ республикӕйы музыкалон театр. Фӕкуыста дзы 40 азӕй фылдӕр. Йӕ аивады стыр бынат ахсынц цы ирон оперӕты азарыд, уыдон Азау, Оллана, Къоста ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Йӕ номыл систой киноныв дӕр «За кулисами сердца», зӕгъгӕ, ӕмӕ ныффыстой чиныг. Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Билаонты Долорес не хсӕнӕй куы фӕхъуыд, уӕд ӕй рацыд 11 азы. Долоресы аивадуарзджытӕ абоны онг дӕр дидинджытӕ хӕссынц намысы аллеймӕ йӕ ингӕнмӕ. Хсай милуан сомӕй фылдӕр рахай кодтой фӕсивӕдӕн сӕ проекты райрӕзтыл бакусынӕн. Фӕрӕзтӕ самал кӕнынц грантты хуызы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитеты. Сӕ проекттӕ фӕсивӕд равдыстой алыгъуызон форумты. Цӕгат Кавказы ахуырадон форум Машукы ацы аз проекттӕн радих кодтой 3 милуан сомы. Форумы историйы фыццаг хатт сарӕзтой онлайн хуызы. Йӕ финал та ацыд Пятигорскы. Республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон ӕндӕр форумты дӕр. Мы приняли новые вызовы времени, новые стандарты, новые форматы и постарались проучаствовать также положительно, как и в предыдущие годы. Год начался у нас с грантовой поддержки, с грантовой поддержки физических лиц и с грантовой поддержки образовательных организаций высшего образования. У нас получилось так, что в этом году победила среди физических лиц общей суммой 20 миллионов 300 тысяч рублей, 20 миллионов 30 тысяч рублей. Среди вузов у нас грантовая поддержка составила 20 миллионов 800 тысяч рублей на реализацию молодежных проектов, но среди вузов. Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ кӕнынц фестиваль «Амыраны рухсӕн». Архайынц нӕ республикӕйы алы районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Ӕркасты спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ ӕвӕрд сты ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Йӕ аразджытӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр «Амыран». Сӕйрагдӕр хӕс ӕвзонг артистты базонгӕ кӕнын театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ. Ӕвзарӕн туртӕ цыдысты дыууӕ къӕпхӕнӕй районты ӕмӕ республикӕйы. Ӕрвылаз уӕлахиздзаутӕ сӕхи равдисынц Дзӕуджыхъӕуы. Уый фӕдыл нӕ горӕты арӕзт ӕрцӕуы гала-концерт. Ацы аз пандемийӕйы аххосӕй фестивалы ӕрцыд ивддзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕгӕр уарзын ирон дзырд, ӕмӕ цыфӕнды уӕд, ӕнӕ хӕхтӕй мын дуне у хӕст ӕмӕ къуындӕг. Афтӕ, онлайн хуызы ацы аз цӕуы хӕдахуыр театралон къордты фестиваль «Амыраны рухс». Фӕсивӕд видеоӕрмӕджыты руаджы ӕвдисынц сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад, аргъ сын кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ, театралон аивады кусджытӕ, профессионалон актертӕ ӕмӕ режиссертӕ. Уыдон хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕмӕ ӕвзарынц хуыздӕрты сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ. Театр Амыран-ы разамонӕг Сидахъаты Дзамболат куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕркаст райдыдта нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ пандемийӕйы аххосӕй дарддӕр ахӕццӕ кӕныны фадат нал фӕци. Мах иу гыццыл катай кодтам, дарддӕр куыд кӕнӕм, ныууадзӕм нӕ конкурс дарддӕр куыдӕй ахӕссӕм, фӕлӕ цыдӕриддӕр равдысттӕ уыди, уыдон мах систам видеокамерӕйыл. Ӕмӕ уыцы видеозаписьтӕ уыди. Вот загътам, цӕуылнӕ хъуамӕ бахӕццӕ кӕнӕм йӕ кӕронмӕ. Афтӕ бакодтам, ӕрӕмбырд кодтам видеозаписьтӕ ӕмӕ ныр бадӕм, сӕм кӕсӕм ӕмӕ куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, ахӕм аргъ сын кӕнӕм. Ныр цыппар азы дӕргъы театр Амыран кӕстӕртӕн гом кӕны уӕрӕх фӕндаг театралон аивады дунемӕ. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад февдисынц ӕппӕт районты сценӕтыл дӕр. Уым арӕзт ӕрцӕуынц фестивалы муниципалон къӕпхӕнтӕ. Уый фӕстӕ кӕронбӕттӕн хаймӕ цы архайджытӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуынц, уыдон се сфӕлдыстадон хъомыс сфӕлтӕрынц фӕсивӕды республикон галуаны. Нӕ фӕлӕ ма цы лӕгӕй саразӕм? Ома? Ома райсом раджы мӕнӕ ацы лӕг мӕрдты бӕстӕм ӕрдухидыл бафардыл. Конкурсы архайынц сфӕлдыстадон къордтӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Ӕрыгон артисттӕ сты, авдазӕй ӕртыназы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕхсӕз номинацийы: драмон спектакль, ирон аргъау, тексты аив каст, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон-театралон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Ӕз афтӕ бамбӕрстон театр Амыран ӕмӕ сӕ бафӕндыди театралон аивадмӕ уӕлдай цӕстӕнгас раттын. Куыд кӕстӕрты рдыгӕй дӕр, афтӕ хистӕр фӕлтӕрты рдыгӕй дӕр. Уыимӕ ма уыцы фӕндагыл цӕугӕйӕ ма ис фадат уӕлдай хатт бакусын ирон ӕвзагыл, уӕлдай хатт ӕрымысын нӕхи культурӕ, нӕхи ӕгъдӕуттӕ, нӕхи драматургия, нӕхи фысджытӕ. Ӕмӕ ацы фестиваль банкъуысын кодта бирӕ ӕууӕлтӕ, ӕмӕ уый хорз у. Аивадон разамонджытӕ пайда кӕнынц зындгонд ирон фысджыты уацмыстӕй. Сывӕллӕттӕ сӕ хъуамӕ хуымӕтӕг каст ма кӕной, фӕлӕ бацархайой сӕ арф хъуыды бамбарыныл ӕмӕ равдисыныл. Ис дзы комедитӕ, аргъӕуттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дзы ис тынг цымыдисаг куыстытӕ кӕстӕрты хсӕн. Чидӕр лӕмӕгъдӕр у, кӕмӕндӕр нӕ фаг кодта уӕлдай хатт фылдӕр бакусын, фӕлӕ дзы ис цымыдисаг кӕстӕртӕ, кӕцытӕ, чи зоны, ӕмӕ ма сӕ зӕгъинаг зӕгъдзысты, куы рахъомыл уой ӕмӕ сӕ фӕндаг театралон аивадмӕ куы саразой сӕ ных, уӕд чи зоны ӕмӕ ма сӕ фендзыстӕм. Мӕн уырны фидарӕй. Фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон сты ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Алчидӕр йӕ дӕсныдзинад ӕвдисы разӕнгардӕй. Фестивалы ирдӕй рабӕрӕг вӕййы, Ирыстоны курдиатджын размӕдзыд фӕсивӕд кӕй ис, уый. Мадзал саразджытӕ сты Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр-студи «Амыран». Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд ирон ӕвзонг артистты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын, стӕй ма сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонынмӕ дӕр сразӕнгард кӕнын. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты бӕрнон министрады арфӕйы фыстӕджытӕй ӕмӕ театр «Амыран-ы дипломтӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Аланы ахӕм хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.